Roh, kemana lu? Udah waya gini belum nongol-nongol acan. Udah jam berapa ini? Ya, dah lu sih melengkar mulu jadi orang. Mau nemu sama lu berasa udah kayak mau nemu Lady Di gua. Susah banget. Baju gua pakai nih dari rada demek tuh. Udah garing banget kayak bala-balanya Posani. Matahari noh dari masih nyeromong, silo kena muka, sampai nyilem berganti bulan bunder. Jalanan dari rame motor mobil pada selawar seliwer, lah sampai amleng banget. Lu belum nongol-nongol juga. Cara gua kalau emang anu jangan pakai janji ngapa roh. Kebuatan loncer sih mulut lu kalau gue lihat. Sini lu okein, sono lu okein. Lah, lu juga nyem bingung kan? Ujung-ujungnya gua lagi aja yang dikalahin. Hah, dah lalu si roh, tega banget sama gua. Gua hitung udah 2 kali lu giniin gua. Tempo hari begini juga yang lu ajak gua kondangan ke tempatnya si Kamdi. Gua udah rapi pakai batik hijau, celana kuning, sendal karpil kulit. Gua tungguin depan gangan lu. Lu nyelos lewat belakang jalan sama si Benny. Yah, dah. Gua udah kedongan kesel, akhirnya gua kagak jadi kondangan. Lah akhirnya sampai sekarang kalau ketemu si Kamdi gua malu. Gara-gara siapa coba? Gara-gara elu. Gua juga kan sebenarnya udah kagak tapi demen sama lu, roh. Pas lu deketin si Benny gua narik diri. Anak orkai sih dia kayaknya ya, gua lihat. Iya orang kaya. Makanya gua udah jarang SMS elu kan. WA elu, inbox elu. Elu kemarin sore pakai japri gua duluan. Katanya iseng pengen nonton film besok sore. Lah gue jadi kegiur lagi. Hidung gue yang tadi kempes jadi megar lagi. Akhirnya gue iyain. Janjian dah kita ketemu di pos pertigaan samping gardu listrik. Tempat gue sekarang lagi duplong ini. Sementara lu belum nongol-nongol juga. Mana buktinya sekarang tuh? Melengkar lagi aja lu dari janji lu romannya ini. Udahlah. Tiket gue udah beli ini tuh 2. Mana yang rada mahal. Bangkunya rada empuk soalnya. Yang didudukin pantat kita jeblos separo. Aslinya dingin kayak di Bogor. Salonnya juga gede ini mah. Agem suaranya di kuping kagak pengeng. Kuan mahal. Lah tapi jadi sayang-sayang ini tuh kagak kepake. Urusan kagak jadi aja nonton ini mah. Biarin gua soek-soek nih tiket ntar kebuatan kesel. Rugi-rugi dah. Hah, tau gitu mendingan tadi gue di rumah aja, Roh. Panin ayam sama menila, ketahuan. Dah lah, saroh lu sih. Kalau lu beneran kagak datang, gue mau nonton sama siapa, Saroh? Sama Medi. Kalau Medinya cakep, botok, bening, montok kayak lu nggak apa-apa, gue ikhlas. Lah kalau burik, sama aja gue nonton telur puyuh. Dah lah, tega bener lu, Roh, sama gue. Gue mau jemput di rumah lu kagak mau. Ngapa lu? Takut diomelin sama baba lu ya, gue tahu kalau ketahuan jalan sama gue. Baba lu ya lagi kegedegan aja sama gue. Kayak bejeblogan, romannya kagak sudi banget tegor. Emang apa sih gue? Salah apa? Apa mentang-mentang gue belum punya kerjaan? Lah kapan baba lu lihat gue tiap hari di kandang ayam? Ngejerin dedek sama naruh-naruhin air minum ayam. Lah itu kerjaan gue, Roh. Jangan makai dikata kagak ada kerjaan bilangin. Kalau katanya gue dari muda kuliah kali, mungkin gue udah dapet gelar sarjana perayaman. Oh, jangan salah. Udah, gue jadi ngeranyos panjang lebar galak mana tahu. Sekarang begini aja deh, Roh ya. Gue antegin lu ya. Sampai jam 10 pengen tahu datang kagak lu. Kalau lu kagak datang juga, cukup tahu gue udah. Gue blacklist nama lu dalam hidup gue. Wah, iyalah. Yarin dah. Satu kata buat lu nih, dengerin. Siti Maisaroh Kesumaningrum binti Muhammad Dahlan alias Ahmad Domplak. Perempuan di dunia ini banyak, Roh. Yang deketin gue juga banyak. Tapi yang nyakitin gue cuman lu doang. Hah.